What is ubugqwirha? Explain more about ubugqwirha. I believe that ubugqwirha varies, so it's in different forms. But according to our culture, what is ubugqwirha? Ndiyacamagusha, ndiyathokozisa. Ndingubhayikhethu imvundla umsuthu unyuka omnyama ecansiziba ngumkhumbila ameva mhlophe ndingudlamini usizofakade ungxobo loboya iindaba zithethwa. Ndingumgiqwa nobhulwana ujikitsho. Ndiligqirha ke lapha eNyanga East, eCape Town. Ndiyinkosi yalapha eNyanga East, eCape Town. Ndiyi-advisor yekumkani uZanomthetho, ikumkani yalapha eWestern Cape. Uthetha kamandi xa uthethayo ukuthi ufuna ubuze ngokuthi basic ingcambu, and ngumbuzo endingakulindelanga lo ubuzayo ukuthi yintoni ubugqwirha. Ubugqwirha ndingathi ngumntu onomona, i-basic leyo ingcambu. Akekho umntu onoze abe nabo ubugqwirha engenamona. Andiqondi uba bukhona ubugqwirha obukhoyo ehlabathini ngaphandle komona. Ndiyacamagusha ndiyathokozisa. Ndihleli ke iminyaka ke ndithunjiwe, ndihleli kwalizwe laseGwadana. Ndihleli iminyaka more than 6 years. Into engamandla ethethwayo phana eGwadana kuthiwa thina sinomona. Each and every day kusoloko kuthethwa into enye ukuthi ngumona, ndingawazi ukuthi ngumona wantoni la, kanti ngumoya wentoni, wemphefumlo, we-oxygen, ngoba le oxygen ayidalwanga nguSathana, le oxygen idalwe ngumdali wezulu nomhlaba. Ndingayibeka ndisithi ndibeke ngehlobo ukuthi iGwadana apho zandikhona yindawo apho khona ongonokwazi ukuphila ngaphandle uba awunayo umona, ngoba ayikho into eyenziwayo ngaphandle komona. Into eyenziwayo ngoba phana ngaphakathi kukhonza ubani, uSathana. Yile nto namhlanje kukho iicawe ezikhoyo eSouth Africa ezikhonza uSathana, ngoba zonke ezi zinto zisuka from iGwadana. Amabhulu abelungu bayayiveza ngokuthi iGwadana yintoni na. Kudala sikhala malunga neendaba zendlela, ukuthi ezindleleni ukuthi iimoto ziyawa, sibona iimfene ezihamba ezilokishini, sibona izithunzela, sibona ithikoloshe, sibona isichitho, abantu baba namabekelo, abantu kwenzeka izinto ezinintsi ezimpilweni zabo ezingaqhelekanga zemimoya, i-oxygen. But le oxygen lena yi-oxygen yabantu abangendawo. Ndingayibeka kanjalo ndithi ubugqwirha bunjalo. Ndathwetyulwa ke mna ke, one of my relative, ifamily yam, ought found out ukuthi ngabantu abasebenzisa imimoya engendawo, imimoya engahlambulukanga. iGwadana ndingathi yindawo apho khona abantu awunokwazi ukuthi xana uphila kulo mhlaba, njengoba uphila kulo mhlaba uphila ngomoya wakho, uphinde uyongena kwelinye ihlabathi uyongena ngomoya wakho, phaa ufike uguquke ube ngomnye umntu. Esikakhulu yenzeka bendikhe nabukela ezi films zangaphesheya eNigeria. Phana iGwadana bayayiveza yabo iGwadana ukuthi kuphilwe emahlathini angcolileyo, abantu baneenzipho ezinde, abantu baneempundu ezinde, kuneqhakuva elikhoyo. Ndizocacisa yonke into ukuthi elaa qhakuva lithetha ukuthini, neempundu nezilevu ezinde neenwele ezinde, abantu abahlambanga, abantu bangcolile, ngoba awunokwazi ukungena ngomphefumlo wakho. Ngoba lo mphefumlo kuwo ngumphefumlo kaMdali wezulu nomhlaba, uphikisana naye uMdali wezulu nomhlaba kwizinto ezikhoyo emhlabeni, phezu kwemithetho elishumi ebekiweyo phezu kwehlabathi. EGwadana ufika ibeyihagu. Loo nto leyo isukela kwinto katata uJesu Kristu. Utata uJesu Kristu wakhupha amafufunyana ebantwini elwandle, wawafaka ehagwini. Abantu baseGwadana bathi bona banamafufunyana wehagu, la mafufunyana akhutshwa ngutata uJesu Kristu, baphila la mphefumlo ngaphakathi. Yile nto ngoku laa nto seyisenziwa ngoku phesheya kolwandle, kuthiwa iHollywood, abantu baphile ii-characters. Umntu uphila i-character yobukhathuni, kuthiwa zii-Dragon Balls, kuthiwa ziintontoni, ngooBart Simpson, kuthiwa zonke ezi zinto yenzeka eGwadana yabelungu. But lena yase-South Africa thina siphila ubomi behagu, sisihagu. Yile nto ngoku kukho neentwala zehagu ebantwini, ngoba yinto esuka phi eGwadana leyo. Umoya endawufika ukhona phana ngumoya oshushu, ngumoya okhubone xana unotshisa. Kukho le nto kuthiwa yicandy Mandrax. Utshisa iMandrax, udibanise nesigarethi, udibanise nentsango, uyidibanise ne-carbon dioxide, kuvele kuqhume apha endlini. Umsi wakhona ngumsi unjalo. So ke abantu abapha ngaphakathi abakho sezingqondweni, ngoba babona thina xa silapha, xa besibona kwii-cameras, ezithivini, basibona ingathi thina ngu-vice versa, thina sizi-cartoons, bona bangabantu aba-original. Kulapho khona ukungcola, kulapho khona amandla, ukuthi amandla ukuba kuqhekezwe imithetho elishumi, ukuthi yonke into eseBhayibhelini eGwadana ikhona pha ngaphakathi, ukuthi mayiqhekezwe ngo-vice versa. EGwadana kukho abefundisi, eGwadana kukho ii-politicians, eGwadana kukho i-soccer players, kukho ii-movie actors, kukho zonke izinto ezikhoyo ezi-normal zenziwa ngo-vice versa, phezu kwento ekuthiwa igama layo kuthiwa yi-New World Order, ukuthi kubekho inguqu emhlabeni. Into engamandla, into yaseGwadana ifana nento enjengesithunzela. Masithi isithunzi sakho, i-shadow, because awungeni phana ngeenyawo zombini, ungena ngento esengqondweni efakwayo, kunye le nto esengqondweni efakwayo iyakwazi ukubonisa kunye nento esesifubeni. Zizinto amayeza eGwadana kuthiwa kuqhunyiselwa, into enjalo. Xana ungenayo khona eGwadana, mandiyenze ukuthi mandithethe ngento ezimbini ngexesha elinye. Isithunzi, isithunzela. Isithunzela, xa ufuna ke ube nesithunzela, isithunzela sisithunzi somntu, sisithunzi sakho xa uthwalayo. Njengoba uhamba kukho isithunzi sakho each and everything uyenzayo. Xana uyigwadana usebenzisa isithunzi sakho ukuthi mawulwe iintshaba zakho. Isithunzi sakho siyathathwa sanje siyovalelwa, senziwe izinto, sifuthiswe, ufake imithi emdaka, ukwazi ukuthetha nesithunzi sakho. Yilaa nto kuthiwa abantu babethwa ngezithunzi, ngoba kutheni? Umntu waseGwadana, ungahamba nomntu ogwadanayo apha endleleni, nihambe niyofuna umsebenzi. Awufumane umsebenzi, wena ungawufumani, athi kutheni ngathi wena ubethwe ngesithunzi. So ke zizi abantu zindlela ngendlela ezithethekayo, zindlela ngendlela ezithethekayo ezivelayo ukuthi ngabantu abanjani, ngoba awusoze ube ne-catch, ube nomshayelo, ube nempundulu. Ezi zinto awusoze ube nazo amandla akhe, amandla azo, ungakwazi uba mawuthini qala usebenzise isithunzi sakho, ngoba isithunzi sakho sitshata nomphefumlo yakho egwadana. They talk about people's tongues being cut. So what is that for? Like, is that true? They say if someone arrives there Gwadana after ethwetyuliwe and then they cut his tongue or her tongue and then ukuthi angathethi kakhulu and then they drink blood. Give us just a vision of maybe the bad things they do at Gwadana. More bad things. Yabona, like into yokuba kuthiwa kukhathwa amalwimi abantu, akukhathwa amalwimi abantu, kubethelelwa abantu ngezikhonkwane. Ngoku ume apha wena, sihleli sobabini ngaphaya, kubethelelwa ilwimi lakho ukuthi mangakwazi uthetha, kubethelelwa iindlebe zakho zingakwazi ukuva, kubethelelwa amehlo akho ungakwazi ukubona. Kubhizi ngoku, kuyafana ingathi kusemall, imall kuyafana ingathi kusedorophini, etawuni apha khona kuphithizelwayo. Ingqondo yomntu sigalelelwe imithi phezu kwemitshayelo ebhabhayo ebusuku ukuthi masithini, ingqondo yethu ingakwazi ucinga kwezinye iindawo, ukuthi kwezinye iindawo iyakwazi uphileka. Kufakwa nalaa nto kuthiwa ngumvandedo, kuthiwa wena nguwe wedwa umntu onengxaki emhlabeni, kanti iingxaki zabantu zinintsi, azifani. Zizinto ezitheni ezenziwayo phaa ngaphakathi eGwadana, kubulawa umntu ukuthi umntu makabe isolated, ukuthi makabe mnye emhlabeni. So if is it true that let me say ndiyaphila, ndingulo mntu uphilayo, and then my soul already ndiphila nje, but kudala ndatyhotyulwa, like yonke, I mean whatever that it, like ndiphila nje apha emhlabeni, but there dala ndatyhotyulwa mna, andikho kwalapha, okanye laa nto yokuba umzekelo mhlawumbi umntu xa kuthiwa uswelekile, swele nje instant death, and then they say unobuthwetyulwe. Yeah, so how true is that, like and then like bamenza sube umzekelo, and why do people like do that at the same time? Yeah, ukuthwetyulwa komntu engekho emhlabeni. Ekhona, ekhona, naxa engekho. Naxa engekho. Alright ke, cama kuthokoza. Yabona xana kwenzeke ingozi, kuthiwa kuhlanjwa ifamily phezu kwengozi ekhoyo. Uba uhlambi loo ngozi leyo, kuzophinda kwenzeke isiganeko esifanayo sesikhali. Zizinto zokuthwebula ke ezo. Zizinto ezenzeka phezu kwesipidi saseGwadwana, phezu kwemililo yaseGwadana, ukuthi kukho abantu abangahlambulukanga, abantu ekubizwayo emagama kuthiwa ngamagqwirha. Ngabantu abo abatheni abenza izinto ukuthi phezu kwele family senze isiduko esitsha ukuthi mabeke igazi esilifunayo. Kuzokwenzeka into yokuba kule family lena kudutyulwane, kubekho isikhali, kubekho ingozi zemoto. Yonke into edibaniselene negazi kule family izokwenzeka phezu kwento etheni emisiweyo phezu kwamahlathi amdaka. Into eyenzekayo into yokuba uba awuhlambi ingozi niyifemeli, ngoba umphefumlo wakhe uyakuxelela phezu kwenkolo ekhoyo phezu kwehlabathi, awunoba naso isiduko ungawazi amasiko nesithethe. Umntu othwetyulweyo ke ngokuba akasekho, kufika ilantuka, kufika impundulo. Impundulo uba umntu wonzakele kule ndawo, Kufika impundulu, impundulu yintaka. Ifike loo ntaka uba mayithini, ithathe isithunzi sakhe. Ngoba lo muntu xa yenzekeleyo kuthiwa ingozi, kuthiwa ngumntu ofe mnyama. Uyayibona into yakhona? Ngoba kutheni? Phezu kwakhe, njengoba ungumntu lona, phezu komntu kubakho ilanuka khona igumbi laseGwadana. Ala gumbi laseGwadana ngumoya phezu kwakho, sisithunzi ngathi into efana ne-umbrella. So ngoku umphefumlo wakho awukwazi uhamba ubheke phi, kwizihlwele, kubheke ezulwini, ubetheka apha kule ndawo phezu kwesi sithunzi saseGwadana. Umphefumlo wakho ngokuphela ngokuba ngothini, uba lapha emhlabeni. And then after all impundulu ifike iyawuthatha laa mphefumlo, ihambe ithini, ise eGwadana. Kulapho ke ngoku uyovalelwa, ufake ewodrophini. Njengoba ufake ewodrophini, laa mntu uthakathe ngawe okanye i-family member okanye ngumntu wesitrato, ngumcommunity, uzofika wena uvale phaa ewodrophini. Yonke into ayifunayo uzayoma phaa ewodrophini, afike aphahle athi, zibani, ndifuna undenzele into ethile, ndifuna undinike amandla, ndifuna uba mkhulu, ndifuna abantu bandoyike, ndifuna uba abantu yonke into uzawuthetha phaa kulaa wardrobe, ahambe aphinde abheke emhlabeni, zonke into zakhe zizovuleka. So ubugqwirha, if you talk about uGwadana, there's something called, ikhona ixesha that they say it's important. It's 1:15 till 3:15 or 3 a.m. if I can say, but ebusuku. So what is that about? 1:15 and to 3:15 or 3 a.m.? Yabona ke, bengingafuni ukuthi singene kakhulu kule indaba yexesha, but bengifuna singene apha, but ikhona into engifuna uyiveza kwicala le-Illuminati. Ukuqaphela apha kwi-social media kuyathanda ukuthethwa ngamaxesha, bathi 03:56, ahleke, athi 04 13, ahleka, abhale into engacacanga, athi 0. Yonke into ihamba according i-digital time, not eli xesha, ixesha lesiba alisetyenziswa, kusetyenziswa i-digital time. Loo maxesha ngamagumbi aseGwadana. Amagumbi aseGwadana anamaxesha alo ne-second eyi-1. EGwadana kukho amagumbi amanintsi. Igumbi nganye eGwadana lino-00 olixesha, lino-0001, 0002, 0003. Uba ngu-00 kuphuma isikhali, amagqwirha esikhali, ukuthi masambe ukuthi siyohlukumeza amanxila, ahlabana dubulana, aphinde abuye ngalo second kokheswa, lightning speed kwanjwa ngayo, kuyakheswa ngumtshayelo. 002 kuyakheswa, kukheswa ngantoni? Kanye kukheswe nge-menstruation, nge-menstruation, kanye kukheswe yintoni nakhona, ukuphuncuka kwesisu somntu okhuleleyo, yonke into miscarriage, yonke into ihamba ngamaxesha ayo until ngo-4 ekuseni. Okay, so there's something that people always talk about. It's called uvutha. Rose. Thokoza. Uvutha ke, it's one of the extreme things that kufumanise ukuthi I believe ukuthi i-related kumona, but I'm not gonna go deep ngendlela endiyazi ngayo. But as an expert, like, how bamenza njani uvutha, okanye umzekelo, why, what's happening? Explain more about uvutha. Thina abantu basekasi, we all know uvutha. Yeah, explain more. Yeah. Wathetha ngovutha, into eyenzeka mihla namalanga. Uvutha yinto, ngumthi. Lo mthi lona ngumthi osetyenziswa ngabantu abangahlambulukanga, ngabantu abanomona. And eligama not uba abantu xa sisithi banomona ingathi siyaba-hate, siba-hate, but izintliziyo zabo zinomona. Uvutha yinto eyenziwa ngabantu baseGwadana. Awusoze ulunge noba ungadibanisa amayeza, uhambe uyowathenga, kuthiwa dibanisa namayeza ukuthi kuzokwenzeka uvutha, ungenawo laa moya waseGwadana. Kufuna uba mawuthini, uqale uba mawuthini ubile laa moya waseGwadana. Uzowudibanisa la mayeza, uthathe nalaa moya waseGwadana, kubekho idangatye, kutshe kuvuthe. Loo mayeza ango aseGwadana asinothatha nebhotile yamanzi. Le bhotile lamanzi anga anomphefumlo wawo, siwabona ngoku manje. But ukuthi uba mna ndingumthakathi waseGwadana, ndiyakwazi uwajika la manzi aphinde athini, abe namandla okwenza enye into. Kodwa la manzi anga ndiyakwazi uwathenga evenkileni. Ilaa nto kamkhulu, in terms of ilokuza nini le, let's say kukho umntu ekufumaniseka uba ndiyammonela and then ndifuna umlamkela, ndifuna umfakela uvutha, so I go to kwelo gqirha, lenze ke ilaa nto ka into yakhona, lindinike amayeza lenze uvutha. Loo nto itsho ukuthi kwamna ngoku ndingelo gqirha mhlawumbi zazi Esikakhulu into engamantu, not igqirha. Oh, not igqirha. Igqirha. Noba lixhwele ligqirha. Akhona amaqela enza izinto noko, but igqirha awunokwazi ukuthi uyokuphula inye intliziyo yenye umntu, ligqirha masela. And ndiyakuva khehla. So iyafana ngathi sendiligqwirha by the time. Sendifakwa, sendithakathiswa ngulo mntu, lo mntu ndize kuye uba makancede undinike amayeza. So sendiligqwirha already kwamna, ngoku bendizazi uba ndilogqwirha. Kanti ulile kaloku. Uyaqonda loo nto khona. Ulile kaloku. Yabo? Because ithini iBhayibhile? Yazi iBhayibhile ayithethi buxoki, ithetha inyaniso emsulwa. Ngoba nawe uyakholelwa. Uyishiya phaa endlini ubheke egqirheni. Why must ufunda iBhayibhile yakho? Uba you have to love yourself first. Because now you are hating yourself to go uyomasajwa ngomnye umntu ngezinto zakhe, uzoziva ngcono. Because laa mntu lo uyamazi ukuthi utheni, ligqirha. So there's no way that you can avoid uvutha uba enzeke. Like let's say I'm okay, mna ndiyi-victim, then ndifakelwa uvutha mna. So uvutha lo ndiyakwazi umphindisela kumntu wawo, kutshiwo mos ne? Kuthiwa ezikaKhesari uKhesari. Hey, yazi ke, mna ndiyirecommend mna loo nto, uphindisela. Mna andiyirecommend kakhulu. Yazi umntu khawujonge impilo yakho, because laa mntu lona ubusumgqibile, u-powerless, uyayiqonda? Anything ayenzayo engalunganga, because utheni, u-powerless, uyayiqonda? Because akanayo le nto unayo, akanayo whatsoever, uyayiqonda khona? Iyafana nomntu oyintshaba yakho endleleni, uyamazi uba uyintshaba yakho, washo uba mawubulise. You don't want anything edibanisa naye, uyayiqonda khona? Like keep on like that, qha wena uphamandla, uyayiqonda khona? Uphamandla ukuba you have to be, ufunde ngaye, you have to be more than a person in life.